Nyapat yang paling tua istri Baba. Jadi ini yang bontot namanya Baba Oleh, Bang Oleh. Anak dari Baba Jasbullah. Bukan main. Awas. Waduh, ini mah tenaganya luar biasa ini Bapak Ibu. Iya. Ah. Awas. Iya. Iya, tepuk tangan coba. Tepuk tangan, Bang. Bukan main dah. Nah. Iya. Iya. Cakep banget.